Biraboneka ko mufise indoto zo gushika ku ndoto zanyu, nkuko BGF yabafasha kugira ngo mushike ku ndoto zanyu. Bagende kumenya gushika ku ndoto si ikintu kiba coroshe, kandi gukorana n'amabanki rimwe na rimwe bisaba yuko kugira ibintu nk'ibi bisaba ko binyaruka, bisaba ko woroherezwa. Mbega ubwo BGF biborohereza mu maserivisi yayo kugira ngo ibi bintu bitwara amamiliyaridi ari icyo mukeneye mwifuza, haba mu gihugu canke hanze, mushobora kukironka vyoroshe? Okay, je novuga ko umva jewe ndi manager w'isosiyete nini. Urabona ubu je gère ama projets nk'ubu yari en cours. Urabona à terme 1500 logements, ufatiye kuri ibi ni hafi 300 miliyari nitwaheza mu myaka 3, myaka 4 canke 5, bivanye nk'irya projet shasha. Rero urabona BGF rero ntiyokorana n'abantu bifuza ivyoroshe cane, kuko donc turi mu bikorwa vy'ikigabo, ibikorwa vy'ijambo by'abantu bakuze bafise imitima de cœur dur nk'uko kwiwanje rero. Mugabo mu bintu bijya byo kutuburagiza vy'iki baratworohereza. Ni ukuvuga ntibatuburagiza, dukorana nk'abazinanye. Kuko BGF ni nk'aho mufata ko ari igisata c'ibanki bazanye muri BMBC. Ni ukuvuga ugiye muri BGF ukavuga ati nkeneye kubaka inzu, bagatigana muri BMBC muvugana. Kubera ko ivyo byagenze gutyo, mu ntango tugitanga gukorana ntivyari bimeze uko. Baratwize nk'imyaka 2, umwaka umwe n'inusu, bararaba ibyo twavuganye mu ma contrats, bona byose ni fye. Rero BGF sinovuga ngo batworeza ko turi bamwe. N'abandi bifuza kwinvestinga na BGF barashobora kwizigira ko si babaye abantu fidèles, babaye abantu de confiance kandi babosa bakora, ni banki nziza. Nk'abakiriya bariko batugurira amazu, ikonte bayimukorera yibereye hanze, yibereye muri Australia, muri Amerika, ambwira gusa ati BMBC, jewe twamaze kumvikana, rero mfasha nugura ikonte. Tuca tumufasha ukuntu yugurira ikonte muri iyo banki n'ukuntu n'ibindi bikurikira. Hanyuma ikindi kintu kidasanzwe BGF bavuga ko itworoherezamwo, je sinzi handi kwantu bigenda, mugabo kubera inguvu BMBC ifise n'igihagararo n'izina ni iki, twebwe ngaha ntugura inzu muri BGF. Oya, n'ubu wewe Gayere urabona, agenda ubwire madamu muvyumvikane neza. Nimwavyumvikana mukabona mwoza kutugurira inzu, wewe ucuza muri BMBC ati ngomba ngura inzu. Je simbanza kubaza BGF ngo ngomba ngurisha inzu canke ngo genda muri BGF ngo agusinyeyo. Oya, nca mvuga nti sinya, nca mbwira BGF nti hariho umukiriya yatuguriye inzu, rero duhamera twubaka inzu yiwe. Bica vyoroha. Bica vyoroha. Ni kuvuga iki? Twebwe umuntu ashaka kugura inzu muri BMBC nko muri 3h, mu masaha 3, turakubaza ibibazo bijyanye na banki, kubaza ko baduhaye ubwo burenganzira. Barabizera. Barabitwizera. Hanyuma tuvyumvikanye ko tukabona vyose turavyishuye neza, ntitwirirwa turakuburagiza ngo genda ngo uze ugaruke ngo uzane ibi. Turazi ivyo tukubaza, ubirose ni direct.